dica, sada je protuliće. Ja sam bila na vrtu i sam našla čuda kitice. Velike i male. Pogledajte, ča sam vam doprimila. Ovo su tulipani. Ovo je žuti tulipan, a ovo je črljeni tulipan. Onda sam našla narcise. Ovo su žute narcise. Velike kitice. Pak sam našla još tratinčice. Ovo je jedna mala bijela tratinčica. I ovo je krhić. Ovo je žuti krhić. Zjaci jako rado jedu krhić. A ovo je fajgulica ili ljubičasta ljubičica. Vja dobro dušu. A još bolje duši hijacinta. Hijacinta, ljubičasta hijacinta. A onda imamo ovdje jaglace, žuti jaglac i črljeni jaglac. A svaki od vas pozna ovo. Ovo je macica, mala, slatka, mehka macica. S Bogom, dica, do drugoga puta.